Mana yang boleh menetes simpang? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak boleh apa, Dek? Enggak, Dek. Paso. Paso, Dek. Enak, Bang. Sakali lai, diimbau sagalo dunsanak kami yang hadir, yang baru datang, kami ucapkan selamat datang. Tapi orang, Dek, nanti orang komen dekat mana? Jangan nampak orang komen. Nampak orang komen, Dek? Satu, dua, tiga. Aduh, adek ni. Tadi suruah ka main nak buah.